Vota ba partidu CNRT la'ós atu sai primeiru-ministru, maibé hakarak salva Estadu Timor-Leste. Prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, hato'o deklarasaun ne'e iha abertura kampaña eleitorál ba eleisaun parlamentár iha munisípiu Manatuto, kuarta-feira, loron 15 fulan Abríl tinan ne'e. Tuir Xanana Gusmão, provas hakarak salva Estadu Direitu Demokrátiku liuhusi povu hili ona Ramos Horta sai Prezidente Repúblika. Atu reforsa xefe Estadu nia esforsu ba nasaun ida-ne'e, husu atu hamutuk salva ai-riin Estadu ne'ebé daudaun ne'e nakdoko hela liuhusi votasaun hodi vota ba partidu CNRT. Tanba ida-ne'e, agora eleisaun ida-ne'e, ita atu salva ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku. Ita hili tiha ona prezidente, maibé prezidente la iha kbiit atu halo buat hotu-hotu. Ita-nia sistema la'ós prezidensiál. Nia iha direitu, kompeténsia halo buat ruma, mas buat seluk Parlamentu, buat seluk governu. Tanba sá mak ita hili Ramos Horta? Tanba prezidente ida uluk viola Konstituisaun. Taka matan tiha ba Konstituisaun, viola tiha buat sira-ne'e, hodi haree ba ninia partidu. Ho buat sira-ne'e hotu, maka ita bá hotu hili Ramos Horta. Ohin loron, nia mesak hela de'it iha ne'ebá, nia buka hadi'a daudaun ona. Sorte ita hili tiha nia. Mak ida uluk mak kontinua nafatin karik. Lei rua mosu tiha ona. Ida ba sesta bázika, 70 juta. Atu fahe sesta bázika to'o 30 de junho. Ita beik-teen ne'e mós ita haree de'it, oh, ne'e ó mai sosa votus. Loos ka lae? Prezidente partidu CNRT dehan, agora ne'e referendu ida, husik povu rai-lulik ida-ne'e deside atu salva Estadu ida-ne'e ou husik monu de'it nune'e. Ne'e referendu ida katak la'ós atu ha'u bá sai primeiru-ministru, atu salva Estadu ne'e. Ministru husi CNRT nian, kulpa la iha mós tama ona kadeia. Ami protesta, protesta, mas sira tama, sira sai fali ona. Lideransa másimu partidu CNRT ne'e akresenta, iha tinan 5 mai ne'e, povu ne'ebé seidauk hetan uma, eletrisidade, sira sei hetan direitu ba ida-ne'e, bainhira vota ba CNRT númeru 12. Reportajen Melda Fátima, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.